Sexy kaas ja vastupandamatu Jelena sul on täna sünnipäev ja ma olen siin selleks enda isiklikus klammumuses vanidamas, et soovida sulle üks mitte vähem seksikas õnnesoov. Käes on sünnipäev, see on lõbus päev, saatas vanemaks, aga seksi maks. Käes on kingi baklaalu, käedord, keha higine, kurk on ja nunne. No sõbrad kallid, tulge hallid, teeme ühe gruppi kallid, sünnipäev, sest on sünnipäev. Kulla Jelena, nii meeldiv oli sinuga aerutada. Palju õnne sulle sünnipäevaks, soovib Erni ja Ernst.